ואת האלף ושבע המאות וחמישה ושבעים הסבבים לעמודים וציפה ראשיהם וחישק אותם ונחוש את התנופה שבעים כיכר ואלפיים וארבע מאות שקל ויעש בה את עני פתח אוהל מועד ואת מזבח הנחושת ואת מחבר הנחושת אשר לו ואת כל כלי המזבח ואת אדני החצר סביב ואת אדני שער החצר ואת כל עתדות המשכן ואת כל עתדות החצר סביב ומן התכלת והארגמן ותולעת השני עשו בגדי שרד לשרת בקודש ויעשו את בגדי הקודש אשר לאהרון כאשר ציווה אדוני את משה.